Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu man lam yubaligh fit tamassuk bil kitab was sunnah, wa lam yubadzil wus'ahu fi mutaba'atir rasul, wa huwa ma'a dzalika yadda'i anna lahu makanatun minallah ta'ala, fala taltafit ilaihi wa la ta'ruj alaihi. Wa kullu man, adapun setiap orang, lam yubaligh, yang tidak bersungguh-sungguh, fit tamassuk, di dalam berpegang teguh, bil kitabi, dengan Al-Quran, was sunnati, dan sunnah, wa lam yubadzil, dan tidak mencurahkan siapa man wus'ahu, kepada kemampuannya man, fi mutaba'atir rasul, di dalam mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa, padahal adapun man, ma'a dzalika, beserta itu, lam yubaligh nèka, adamul mubalaghah nèka, yadda'i, mengakui siapa man, anna lahu, sesungguhnya lahu, bagi man, makanatan, apa derajat, minallahi ta'ala, di sisi Allah. Fala taltafit, maka jangan menoleh kamu, ilaihi, kepada man, wala ta'ruj, dan jangan condong naik, alaihi, atas man. Wa in tara, sekalipun terbang siapa man, fil hawa, di udara, wa masya, dan berjalan siapa man, alal ma, atas air, wa tawiyat, dan terlipat, lahu, bagi man, al masafatu, apa jarak, wa kharaqat, lahul adat, wa kharaqat, dan merobek, artinya, iya, merobek, lahu, bagi, terobek, lahu, bagi man, al adatu, apa kebiasaan. Fa inna dzalika, maka sesungguhnya itu, luar biasa ghânèka. Yaqa'u, terjadi apa dzalik, katsiran, seringkali, lisyayatin, bagi setan-setan, wassaharati, dan tukang-tukang sihir, wal kuhani, dan para dukun, wal arrafina, dan ahli nujum, wal arrafina, dan peramal, wal munajjimin, dan ahli nujum, wa ghairihim, dan selain mereka, minad dullal, dari orang-orang yang sesat. Wala yukhriju, dan tidak akan mengeluarkan, mitslu dzalik, apa seumpama itu, umpama itu kesaktian nèka, an kaunihi, dari adanya dzalik, istidrajan, kepada istidraj, wa talbisan, dan kepalsuan, ila kaunihi, kepada adanya dzalik, karomatan, ialah karomat, wa ta'yidan, dan dukungan Allah. Illa wujudal istiqomah, kecuali adanya istiqomah, fiman, di dalam sesuatu, zahara, yang tampak, apa istiqomah, alaihi, atas man. Pèrengngaghin. Empiyan mon mangghi'in orèng saktè, bisa ngabbher ka attas langngè', ngabbher neng è bâng-abâng, pas bisa ajhâlân neng è songay, neng di attasna aèng, ajhâlân di attasna tasè', pas kemudian bisa bâk-nebbhâk, tembus pandang. Wah, ghânèka merupakan suatu hal yang luar biasa. Tapè ta' ngabâs empiyan neng è kalakowanna ghânèka sesuai, kalakowanna ghânèka sesuai bân Al-Qur'an, sesuai bân hadis, jhâ' toro' orèng ghânèka. Anapa? Karena ghânèka sètan. Karena ghânèka persis bân sètan. Sètan nèka saktè. Empiyan peddhâng ka sètan mangkèn? Enten. Mon empiyan peddhâng berarti kèng satongghâl. Bro. Palèng la mèmpè sètan kènè. Ya. La mèmpè sètan, Jong. Oke. Jadi, sètan nèka ngabbher. Jin nèka ngabbher. Ngabbher. Ajhâlân è tasè' biyasa, jhâ' la nyamana sètan bân jin. Èngghi. Sètan bân jin. Dhâddhi, ompama entar ka kanto ka Jakarta, biyasana mon nompa' pesawat bârâmpa jhâm? Sajhâm satengnga, ghi? Jhâm satengnga. Panèng-onèng pas ghun sakeddhep la dâpa' ka Jakarta. Tawiyat lahul masafat. Jarak antara nèng Madhurâ bân Jakarta ceppet. Tapè èabâssaghi bân sampèyan ta' toro' ka Al-Qur'an, ta' toro' ka hadis, kalakowanna. Kalakowanna. Maka ghânèka, jhâ' bu'-kasambu' sampèyan ghânèka mirip sètan. Tapè mon orèngnga, maaf, orèngnga nèka ghi' solat, èngghi asolat, apasa nèng Ramadan ghi' apasa, pas terros kemudian lebur maos sholawat, atèna asambhung, pas terros kemudian ka orèng nèka luar biasa, jhâk-ngajhâk ka kabhâghusân, pas andi' kaahliyan aghâ' ghânèka, pas èberri' kakaramatan, bisa bhâi kèng karomah. Ngartè, ghi? Èngghi. Jhâ' bu'-kasambu', polana lambâ' bâdâ orèng acabis ka ulama. "Kèyaè, bâdâ orèng bisa ngabbher, Kèyaè." Pas kèyaèna adhâbu, "Jhâ' bu'-kasambu'." "Anapa, Kèyaè?" "Ngadâ'ân mano'. Mano' lalambâ' sè ngabbher. Ma' ta' kasambu' mon mano'." "Bu' ka'dinto ajhâlân nèng è tasè', Kèyaè. Nèng è aèng biyasa ta' tasellem." "Jhâ' bu'-kasambu', ngadâ'ân jhuko'. Jhuko' lalambâ'." Iyâ, nèng è bhârenta jhuko'. Bân toman ngataowè jhuko' nèng è tasè'. Kan bân rèng bhârenta. Heeh. Nèka rèng bhârenta, bhârenta pesisir. Kan rèng pesisir, bhârenta. Sè mamacettan lorong. Dan mon bânnya' ollèna jhuko' alipen embu'na ongghuwân. Aongghu. Dhâddhi, mon ta' patè bânnya', Cong, jhuko'na, Cong. Iyâ, Cong. Iyâ, ngapa kangko? Ta' patè alipen, enjâ'. Pegghel, iyâ, pegghel, iyâ. Iyâ, aongghu. Apa kèng aongghu ta' ngartè, bân, Cong? Sè ngaghigir embu'na, bân. Dhâddhi, jhuko'. Dhâddhi, jhâ' bu'-kasambu' ka orèng sè anu, kèng mènabi orèng jhât ahli morok, abhâjâng-abhâjâng, apowasa-apowasa, jhâk-ngajhâk ka kabhâghusân, pas ghi' andi' kalebbiyan, bisa bhâi ghânèka kèng karo bisa, bisa. Padâ ta' tao. Bisa ta' tao. Tapi sè lebbi hebat dâremma, jangan pernah mengejar keramat, tapi kejarlah istiqomah. Karena istiqomah itu akan melahirkan, ayo, noro' engko'. Utlubil istiqomah. Ayo. Hui to', to'. Utlubil istiqomah. Wala tatlubil karamah. Fa innal istiqomah turisul karamah. Ulangna polè. Utlubil istiqomah. Wala tatlubil karamah. Fa innal istiqomah turisul karamah. Ulangi polè. Utlubil. Mangkèn 300. Sapa tao, Pak, jârèya sè tanya'aghi marèn. Arè, 300 marèn, mèra, mèra, mèra. Ayo. Arè mon ta' èpatao kadâ', arè, ta' bhâjheng. Utlubil istiqomah. Nah, tarèng jân ranyèng mon bâdâ satosa. Ghi' buru ta' ranyèng. Ayo, makè sè tèdung tangar. Utlubil istiqomah. Wala tatlubil karamah. Fa innal istiqomah turisul karamah. Èdingngaghi, ta' osa noro'è. Carilah istiqomah, jangan mencari karomah. Karena sesungguhnya istiqomah akan melahirkan karomah. Saya ulang, carilah istiqomah, jangan mencari karomah. Karena istiqomah akan melahirkan karomah. Sèttong conto. Ghu'-lagghu' empèyan mon molè dâri pondhuk, pas dhâddhi alumni la marè akabin, ghu'-lagghu' ngajhâr. Makè nèng-onèngan apa la ajhârraghi. Onèng ghun Qur'an, bânnè ghun rè, mon Qur'an. Sampèyan onèng maca Qur'an, ajhâri dhâddhi ghuru ngajhi, dhigghâl makè tadâ' bâjârna. Terros ngajhârraghi, ghuru bhâkal ollè èlmo sampèyan. Èlmo sè tanpa ajhâr bhâkal èbâghi bi' Allah. Nèng madrasah umpama soro ngajhâr, ngajhâr. Ngajhâr sampèyan. Dhigghâl jhâ' bâjâr, jhâ' mèkkèr ghânèka. Mandhâr ollè rejhekkè sè laèn. Mandhâr ollè barokah sè laèn. Ma'lè ta' èlang èlmona. Karena bhâkal madhâteng èlmo-èlmo sè laèn mon lebur morok. Ayo, ulangi lagi. Utlubil. Ulangna lagi, utlubil. Wala tatlubil. Fa innal turisul. Ayo, utlubil. Utlubil karomah. Oh. Sebagian lao', anu, lao' dâjâ yâ regu A. Regu B. Bân anu, apa ro? Saling ot-saotan. Ayo, bân pertama. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Utlubil istiqomah. Wah, jawab iyâ, dâ' iyâ. Wala tatlubil karomah. Dâ' iyâ, ya. Langsung dilawan. Fa innal istiqomah turisul karomah. Dâ' iyâ. Paham? Bisa, bisa? Regu A. Utlubil istiqomah. B. Wala tatlubil karomah. A. B. Turisul karomah. Regu B. A. Bersama-sama. Nah, teguh jâ. 100 marèn. Rèng katello ollè 100. Lanjut. Wa hadzal maghrur, adapun tipuan ini, wa amsaluhu, dan orang-orang semacamnya, adapun orang-orang yang ditipu, wa amsaluhu, dan orang-orang semacamnya, innama, hanya, yulabbisuna, memalsukan mereka, alal fawwa, alal fawwa, fawwa. Fawwa nèka mulut besar. Mulut besar. Apa mon can rèng Madhurâ apa ya? Caca colo', ya. Apa capa ghi? Pa capa ghi? Ghun la pa capa ngono. Kan bâdâ orèng ta' endâ' nèng di bâbâna orèng la matèngghi ngono. Bâdâ, bâdâ. Mon engko', mon ta' kèng engko', ya arapa mon bânnè engko'? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Apa nyamana? Fawwa. Wassafalah, dan rakyat jelata. Jelata. Alladzina, yang, ya'buduna, menyembah siapa alladzina, Allah, kepada Allah, ala syakkin, atas keragu-raguan. Jadi itu bukan wali, bukan orang hebat, tapi hanya orang yang bermulut besar. Ghun acolo' rajâ. Padâ bân orèng ta' andi' dhunnya, malolo abhântaan dhunnyana tatangghâna. Mangkèn nèka sè malolo èkabhânta orèng kan jèhèr. Oh, jèhèr. Mon jèhèr. Pèssèna jèhèr. Padahal bânnè pèssèna dhibi'. Pèssèna orèng sè èkabhânta. Ah, paham, paham? Kan bâdâ kadhâng orèng sombong polana tatangghâ bân orèng soghi. Ah, bâ'na ta' aro nyamana fawwa, apa? Fawwa. Mulut, wassafala, dan rakyat jelata. Safala itu. Rakyat fawwa. Fawwa, mulut besar. Mandhâr ta' sanèka? Dhâr soghiyâ dhibi'. Amin. Dhâr dhâddhiyâ juraghâna apa, Jong? Jhuko' ini. Jhuko'. Wa innahu, dan sesungguhnya, kullama, ketika, kanat, ada, al-mutaba'atu, apa mengikuti Nabi, akmalah, ialah lebih sempurnanya, kana, ada, al-qurbu, apa mendekatkan diri, minallahi, dari Allah, atammah, lebih sempurna, wa kanatil ma'rifatu, dan ada apa makrifat, bihi, kepada Allah, ajallu, ialah lebih hebat. Wa qad qasada, Dengarkan, dengarkan. Jangan bicara. Wa qad qasada, dan sungguh bermaksud Abu Yazid Al-Bustami. Siapa namanya? Abu Yazid Al-Bustami. Sebut, sebut. Abu Yazid Al-Bustami. Semoga kita dapat barokahnya. Ila ziyarati rajulin, untuk mengunjungi orang laki-laki hebat. Yusafu, yang diberi sifat bil wilayah, seorang wali. Faqa'ada, maka duduk siapa Abu Yazid, lahu, untuk rajul, fil masjid, di masjid. Falamma kharaja, maka ketika keluar siapa rajul, ketika keluar rajul, hadarathu nukhamah, hadarat nukhamah, datang hu kepada rajul nukhamatun apa dahak. Farama, maka melemparkan rajul biha dengan nukhamah, fi haitil masjid, di dinding masjid. Faraja'a, maka kembali atau pulang Abu Yazid, siapa Abu Yazid, walam yajtami', dan tidak berkumpul siapa Abu Yazid, bihi, dengan rajul. Wa qala, dan berkata siapa Abu Yazid, kaifa yu'manu, bagaimana dipercaya siapa rajul, ala asrarillah, atas rahasia-rahasia Allah. Kaifa yu'manu, bagaimana dipercaya, ala asrarillah, atas rahasia-rahasia Allah, man, siapa orang, lam yuhsin, yang tidak membaikkan, al-muhafadhah, kepada memelihara, ala adabis syariah, atas adab syariat. Carètana, yuk dengarkan. Dulu ada ulama, ada walinya Allah bernama siapa? Abu Yazid Al-Bustami. Suatu ketika mau datang kepada yang konon ada orang wali. Dhimèn kènto bâdâ orèng èkoca' orèng wali. Abu Yazid Al-Bustami terro acabisa. Padahal Abu Yazid nèka wali tèngghi. Berarti mon sanèka orèng wali nèka padâ ta' tao, ten. Jhâ' abâ' nèka wali coma bhunten. Tèngghi, kan? Wis. Cabis. Acabis pas adântè' nèng è masjid. Sè rèng wali ghânèka ghi' ta' kalowar dâri dâlem. Sè èkoca' wali ghânèka ghi' ta' kalowar dâri dâlem. Pas kalowar. Kalowar, pas maso' ka masjid, pas ècapo' kerrak, ècapo' kerrak. Ta' pas ècopa'aghi. Ècopa'aghi kenapa? Ka tembokna masjid. Rèng wali ghânèka pas acopa' ka tembokna masjid. Bus. Nampes. Abu Yazid Al-Bustami pas palèman, pas ta' amèt. Palèman, pas akhèrra Abu Yazid Al-Bustami pas adhâbu. Dhâbuna ghi' bhuru ghânèka. "Wa kaifa yu'manu ala asrarillah man lam yuhassinil muhafadha ala adabi syariah." Masa pas rahasia-rahasia Allah, pangkat Allah èbâghiyâ ka orèng sè ta' patè ajâgâ ka syariat, tata krama nga' rowa. Dhu jhâ' masjid èkerrakin. Ta' wali ro jhâ'. Wah, ko' molèya, molè. Ghubâr, Pak. Ngartè, ghi? Dhâddhi, mèyan makè bâdâ orèng can terkenal punya kehebatan, tapè mon abâsna pajhât la nyalèndhâ ta' patè ajâgâ ka syariat, dhu jhâ' masjid èkerrakin, ampon, itu bukan wali berarti. Ngartè, ghi? Pon. Wa qala al-Junaid, dan berkata siapa Imam Junaid rahimahullah ta'ala. Bâdâ rèng anyama Junaid, santrè? Oh, eppa'en nyamana Junaid. Bâ'en, Jo? Hah? Sapa nyamana? Hah? Rafa. Kemar, oh, bapa'na nyamana Junaid. Mè' la tao, bâ, kè nyamana eppa'en orèng. Kullut turuq. Ayo, ini lagi. Wajib hafal ini, ntar lagi. Dua lah. Kullut turuq, adapun semua jalan, masdudatun, ialah tertutup atau ditutup. Illa, kecuali, ala man, atas orang, iktafa, yang mengikuti siapa man, atharar Rasul sallallahu alaihi wasallam, kepada jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikuti saya. Kullut turuq. Kullut turuq. Masdudatun. Illa. Ala man. Iqtafa. Atharar Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Kullut turuq. Masdudatun. Illa ala man iqtafa atsarar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maknanya begini, jhâlân ka Allah nè totop kabbhi. Èto? Bânnè ghun ètotop, èkancèng. Kecuali sèra? Orèng sè atoro' Kanjeng Nabi, lalampana atoro' Kanjeng Nabi, nèka èbukka' bân Allah. Sret, mara la, so'-maso'. Mon ta' atoro' lalampan Kanjeng Nabi, totop kancèng. Ayo, kullut turuq masdudatun illa ala man iqtafa atsarar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Coba baca. Atsarar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Serempak. Satu, dua, tiga. Bagus. Wah. Arè bânnya' ollèna ngajhi rè. Molè alèm bân, Pak. Dâpa' eppa'na dhâggi', dâpa' molè ka romana bân langsung ocolèn bân. Utlubil istiqomah. Wala tatlubil karomah. Palèng eppa'na bân ngoca', "Kennèng berri' dimma rè?" Saya ulang lagi. Utlubil. Ayo, terrosaghi. Sip. Yang kedua, kullut turuq. 200 lah. Karè pertanyaan sè nomer tello'. Kan la ètemmo pertanyaanna. Ayo, ayo. Alhamdulillah. Dhâddhi, empèyan palebur alakonin sunnah, empèyan pangoca', "Ghi kadhi ponapa, Ki Musleh? Kadhi ponapa, Ki, sè koca' sunnah Rasul? Napa sè pernah èlakonè Nabi Muhammad sè aropa sunnah?" Tong-conto, qobliyah, neng-neng ju'-toju' marè abhâjâng, ghi buru marè dhuhur, neng-neng. Abhâjâng. Abhâjâng. Satu contoh lagi, sampèyan itu kalau tarawih, èdingngaghi, ya. Dengarkan, sampèyan itu kalau tarawih, kalau tidak sholat sunat ba'diyatal isya, itu berarti sholat tarawih kamu itu dikalahkan oleh ba'diyatal isya, karena sholat sunat ba'diyah isya itu lebih utama daripada sholat tarawih. Arapa bân ma' tarawih mon ta' abhâjâng sholat ba'diyatal isya? Dhâddhi, mon marè abhâjâng isya rowa, asholat sunat berapa rakaat? Usolli sunnatan dua rakaat. Marè ba'diyatal isya dua rakaat, pas marè buru, Pak. Sholat tarawih, sadhâjâ rowa pas buru. Mon anu, itu sholat sunat ba'diyatal isya lebih utama, lebih hebat pahalanya daripada sholat tarawih. Ajâriyâ nyamana maèlang butèr, no, nyarè butèr kèng maèlang tompeng. Ngartè? Butèr sè èsarè, ètabâng, tompengnga sè èssè nasè' èbuwâng. Banyak ndak banyak sekarang orang sholat ba'diyatal isya ditinggalkan tapi sholat tarawih? Banyak. Yang lebih hebat lagi, tidak puasa tapi sholat tarawih. Ma' bâdâ jâ' rèng ta' apasa, pas ro'-noro' atarawih. Padahal sholat sunat ini, Nak, ini bajunya saya ini, baju saya ini. Ini adalah sholat wajib. Ini nih, baju saya ini sholat wajib. Anèka sholat wajibnya, bâsaghi. Nèka mon bâdâ, Cong. Nèka mon bâdâ, kantone pas bulong, ghi. Ètambel. Tambel ghuru nyamana, Cong. Ghuru nyamana kalambhina nèka nyamana, nèka wajib, Cong. Nèka wajib. Tambel ghuru nyamana sunnah. Ngartè? Paham, Na'? Dhâddhi mon jhâ' la ta' andi' kalambhi, Cong, apana sè ètambellâ? Kolè'an. Dhâddhi, empèyan ompama ta' apasa. Pasa nè wajib ta' wajib? Wajib. Tarawih sunnat ta' sunnat? Sunnat. Atarawih berarti nyambi tambel. Kèng abhângkang, apana sè ètambellâ? Apa nèro'na rèng Papua rowa? Sè ghun bidhâ' sèttong dâ' iyâ rowa. Ha, ngartè? Sè lebur polè. Tidak puasa tapi ikut sholat Idul Fitri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sobbhu la mangkadhâ. Ah, ente' ghâllu, sobbhu la mangkadhâ. Sarong BHS. Siah. Akalambhi taqwa. Akalambhi taqwa. Allahu Akbar. Padahal ta' toman apa? Apasa. Waduh, pas mangkat. Can Kè Sattar ro almarhum ro. Pas malaèkat adhâbu, "Abhâjâng na'-kana'an nèko." Iyâ, tenga', tenga'. Apa? Apa? Lapar, Kiai. Sampèyan, saya dengar, dengar. Sampèyan dulu yang tidak puasa berapa bulan? 11 bulan èpangakan, èpangènom. Pas mangkèn ghun èpènta bân Allah. Mara sabulân sakejjhâ'. Sekarang ini puasa kalian tuh hanya 29 hari kira-kira. Ta' 30 mangkèn, punten. Mon tellasanna abhâreng. Bhâghus sè Senin bân sè Selasa. Abhâreng, tenang. Mercon lancar. Dor, dor. Ngghi, mercon lancar. Jadi, insyaallah begitu. Insyaallah. Tèngghâl, embiyan nèka, mangkèn nèka apasa, tèngghâl mangkèn apa. Tapè jhâ' ta' ègressa kan? Ngghi. Ta' ègressa. Nèka kemarin jân nyaman, jân nyaman, jân nyaman, jân nyaman. Jân ceppet marèna apasa nè. Jân ceppet. Terutama ka eppa'an ka embu'en ghuru jân ceppet marèna. Tangghâl 16, tangghâl 17, 18, la temmo tangghâl 20. Anapa? Sè mellèya kalambhi ana'na. Sè aghâbây jhâjhân kabbhi. Mon ka embiyan, anu, tenang. Siap. Marèn mon molè malem jhâ' sarè. Ta' kèra ka ka'emma malem dâteng. Sa nyarè malem kènè'-kènè' sokona ghi' ta' dhugghâ ka tana la nompa' sepeda. San la ambu, wah, nèng dâ' iyâ. Sambin bân eppa'en ma' èbâghi. Oh, wah, trek-trekan lap-alapan. Pas ètangkep bân polisi. Pas ètegghu' bân polisi, wah, ngoca', "Santrèn Kè Muslim." Ah, la mereka engko'. Èngghi. Ah, ta' osa nompa' sepeda, nang. Lah, nang, tenang. Dhu dâ' emma, di sini gini, nompa' sepeda dâ' emma. Bân mendi ka tasè' bhâi. Pola mè' tatemmo bân ikan duyung. Ta' osa nyarè, anu. Dhu malem èsarè. Malem ghuru èsarè ta' èsarè, dâteng ta' dâteng? Dâteng, ta' osa rè-sarèyan malem. Aro polè mon èbhâsa'aghi Indonesia, nyarè malem ghuru jhubâ' nyamana. Ngabuburit. Ngabu. Sènga' pas èpa' ngoca' jârèya tako' tapalèco'. Ngabu. Heeh. Sapa ngoca' buri? Paya, Bencong. Wah. Lap-helap tang santrè, Ulangi lagi. Utlubil. Saya putus-putus. Utlubil. Wala tatlubil. Fa innal istiqamah. Fa innal istiqamah. Kullut turuq. Ma' noro' engko', bân. Oh, la engko'an. Kullut turuq. Illa. Dâ' alaman. Engko' soro nerrossaghi. Illa. Iqtafa. Asarar Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Kullut turuq. Kullu, duh. Jân lapar kok, Cong. Ayo, kullut turuq. Illa. Iqtafa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, bagus. Fuh, bagus ya, kana'. Ter-pènter lah. Bâdâ ghunana mondhuk. Ama' kullut turuq akukrukuk. Ella mongko kukrukuk ya. Kullut turuq bânnè kukrukuk. Sampèyan onèng jhâ' santrè ghulâ. Tanya nèng, kullut turuq kukrukuk. Dâ' remma mèyan ra, ra weddheng rè. Ora rè kèng hèlap. Kullut turuq bânnè kukrukuk. Dâ' remma mèyan mon bâ' ghu'-lagghu' dhâddhi kèyaè ongghuwân. Pas santrèna bâlâna. Torè, ghulâ ollèna ngajhi lambâ' ka Kè Musleh. Kukrukuk. Alah. La, hèlap ongghu. Duh, ghi' buru ko' la kennyang sè tè lapar la. Èceppo' kukrukuk ya. Lè bârâmpa mennit la terros? Hah? Ayo, kukrukuk. Wa qala Sahal bin Abdullah ibnu Abdillah, berkata siapa Sahal ibnu Abdillah rahimahullah, "La mu'ina illallah," tidak ada yang bisa membantu kecuali, "wa la dalila illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tidak ada petunjuk kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa la zada," tidak ada, apa lagi, Jong? Mari, Jong. Jhi tello'an, Jong. Jhâ' 300, Jong. "Wa la zada," dan tidak ada bekal, "illa taqwa," kecuali takwa. "Wa la amalah," dan tidak ada amal yang hebat, "illa sabru alaihi," kecuali sabar melaksanakan amal. Ikut bahasa saya. La mu'ina. La mu'ina. Illallah. Ulangi. Tidak ada yang dapat membantu kecuali Allah. Wis. Wala dalila illa Rasulullah. Tidak ada petunjuk kecuali ikut Rasulullah. Ulangi lagi dari depan. Ulangi lagi. Tidak ada yang membantu kecuali, la dalila, ayo. Illa Rasulullah. Tidak ada petunjuk kecuali ikut Rasulullah. Wala zada illa taqwa. Tidak ada bekal kecuali takwa. Wala amala illa sabru alaihi. Tidak ada amal yang paling hebat kecuali sabar melakukan perintah Allah. Mangkèn, empèyan sabbhâr adhânte' maghrib. Itu amal yang paling hebat. Ngartè? Mellè aèng empèyan. Nèka bisa èènom. Kèng empèyan sabbhâr adhânte' maghrib sè ngènoma. Nèka amal yang paling hebat. Jelas? Tidak ada yang bisa membantu kecuali, tidak ada petunjuk kecuali ikut, tidak ada bekal kecuali, tidak ada pekerjaan yang paling hebat kecuali sabar melaksanakan perintah. Sip. Hafal? Hafal? Wis. Ayo. Sampèyan jawab è di-budina to'-bunto'an bhâi. La mu'ina. La mu'ina. Wa la dalila. Wa la zada. Sip. Wa la amala. Oh, alhamdulillah. Bhungana. Lapar, Bu, ngajhâri santrè, Bu. Èngghi, mon ta' kèng bhâr-sabbhâr ongghu, mon ta' kèng ten-telaten ongghu. Yâ, ulangna polè. La mu'ina. Wa la dalila. Wa la zada. Bagus. Wa la amala. Alhamdulillah. Saya mau mengucapkan bahasa Arab, kamu yang mengartikan. La mu'ina illallah. Dia ma' nyeng-renyeng. Wa la dalila illa Rasulullah. Ya, abunten. Rasulullah, orèng lamarè Rasulullah. Sè penting mèlo to'-bunto'an Rasulullah. Allah. Wa la zada illa taqwa. Wa la amala illa sabru alaih. Alhamdulillah. Oh, ya wis. Tutup kitabnya, langsung pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Dâr ta' tawa. Ghellâ'ân. Ya, dâr tawa. Mulai tadâ' pèssèna. Besok 400. Empat orang. Ih, menang. Terus besok 400. Besok lusa. Selasa. Rebbhu. 500. Kemis 1 juta. Tapi untuk dua orang yang 1 juta. Satu orang dapat 500. Nah, kennèng kasango ka romana. Kennèng kabelli bensin. Eppa'an berri'. Nah, arè mon rèya pentol dhâggi'ân. Mellè es Mojito bân kopi ente. Bismillahirrahmanirrahim. Teh dulu ya. Apa saya tanya akhirnya? Siapa yang bisa? Ayo yang berani. Terserah saya pertanyaannya. Teh dulu, sih. Ajâr abângal kabbhi mon nemmo satosan ya, kana'. Teh dulu, teh dulu. Kemari ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Go, go, go. Nonjhung. Nonjhung lagi apa? Jeragan bujar. Tè, saya tunjuk, bismillahirrahmanirrahim. Tè ghâllu, èpèlèya. Ah, masih bâklap-helap, rè. Dari Kalimantan, berdiri. Orèng lembâr anu kè tengnga teppa' ka èlong. Kalimantan. Kalimantan mana kamu, Nak? Hah? Dari Kalimantan Selatan. Ndak pulang liburan ini? Ndak. Mau pulang ke mana? Hah? Bunter? Oh, ya. Ndak kangen kamu kalau ke Kalimantan? Bismillahirrahmanirrahim. Mau minta 100 apa ndak? Jawab dulu. Bismillah. Kata Abu Yazid Al-Bustami, kata Abu Yazid Al-Bustami, siapa manusia yang paling hebat? Yang paling hebat. Tadi kan begini, Abu Yazid apa, datang kepada seorang wali. Coba, coba, siapa orang yang paling hebat? Engko' èco-cobâ'ân. Èghedheng-ghendhengnga. Habis saja. Ayo, Nak, siapa orang yang paling hebat? Apa orang yang paling hebat itu orang yang berjalan di atas laut? Apa orang yang hebat itu adalah orang yang terbang ke langit? Atau siapa orang yang paling hebat? Orang yang sering? Ndak, yang, jangan ngarang kamu. Tadi itu loh, orang yang sering, ada tadi saya sebut itu. Tadi ini sebenarnya pertanyaan ini sama persis jawabannya dengan yang kamu hafalkan itu tadi. Apa, siapa orang yang paling istiqomah? Hah? Orang yang istiqomah. Istiqomah. Orang yang istiqomah. Coba jawab. Mengapa orang yang hebat itu adalah orang yang istiqomah? Karena istiqomah tadi kan dihafalkan itu. Duduk. Ayo, lagi siapa? Ayo, bentar. Saya pilih. Bentar, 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 saya pilih. Kok ngala' tatangghâ kok? Wah, wah, wah. Tatangghâ, itu kamu. Sè atolè ka budi jârèya, deh. Menjek. Lah, rè tatangghâ, rè. Ada sirut. Ah, ada ponakan apa Ruki? Rut sirut. Ayo. Jawab pertanyaan saya, sirut. Mara, Rut, sirut. Ollè 100 marèn, Rut. Ah, Rut, dengarkan, Rut. Dengarkan. Coba kamu sebutkan, orang itu mau baik, itu harus punya dalil. Apa dalilnya? Dalil itu artinya petunjuk. Apa petunjuknya? Kamu hafalkan barusan itu, kèng bi' engko' pertanyaannya liyer-liyer. Ya, malèla jhâ' 100 ya. Ya, apa Rut sirut? Kiburi, apalagi bân-bân Rut. Ayo, deh, deh, dingngaghi. Apa, Rut? Utlubil istiqomah, tarèng apalan jârèya, Rut? Ayo, siapa lagi? Saya kalau bendut jedut, menceng. Dari mana kamu? Bukan marè, lè. Toju'. Ma' la malolo 100, bân. Kamu berdiri. Awas ndak tahu ibunya kamu datang sekarang. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Dengarkan. Saya mau pergi ke Mekah. Kan harus punya bekal. Bekal itu apa sebenarnya? Hah? Ya sudah, ini 100. Kan coma bâdâ iyâ. Enga' ghi' buru kan si buru sirut tidak punya dalil atau petunjuk kecuali Rasulullah. Tarèng ghun dâ' iyâ jâwâbhâ. Utlubil istiqomah bân Rut. Arè ghâmpang kan lagi buru jadi ghâmpang. Kamu tadi nak, sebenarnya kamu kalau jawab, "Mengapa kok istiqomah?" Karena istiqomah melahirkan karomah. Dâ' iyâ ghun, 100. Bân lè beri pertanyaan sè ghâmpang, malè ajâwâb ghâmpang. Siapa yang mau jawab lagi? Angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Mara ra, maju bân ra, mara ra. Arè lora sè helap rè, mara, mara. Terro tawa kok. Arè sapa nyamana? Sapa? Bâbânnè. Èjuluki apa, bân, bân? Toba, toba. Ma' èjuluki toba. Rejjâ kopèng cèthak jârèya, Cong. Allah, ini saya punya guru di Nurul Jadid, mantona Ki Hasan Abdul Wafi, asmana Ki Hefni. Ki Hefni. Bahkan salah satu santri sini ada yang pindah ke sana, mondok di sana sekarang. Ini kompoyya Ki Hefni ini. Iyâ, èkoca'è toba-toba. Ra teppa' bân ra bân marèn, bân. Sènga' ghun to nyelato bân marèn. Mara, dengarkan. Siap. Siap. Nah, ini lagi. Tadi, tadi. Apa lah? Menurut siapa yang katanya rahasia-rahasia Allah itu akan diberikan? Karena menurut beliau, rahasia Allah tidak akan pernah diberikan kecuali kepada orang yang memelihara tata krama syariat. Menurut siapa itu? Menurut Ra Hasyim apa menurut Ra Aa? Ghi' buru rowa sè mangghi'in bâdâ ma' kaè sè pas ngoca' wali acopa neng masjid, tè. Sapa sè acabis, tè? Hah? Pelengkap, pelengkap. Bustami rowa tè bâdâ, iyâ bâdâ, bâdâ nyama Bustami. Napa Bustami? Dâri ma? Abu Yazid. Nah, ya. Tao kèya, toba, toba. Siapa lagi yang mau? Ghâllu. Anan Ji Ahmad, jâgâ. SBR, bapre, Ji Ahmad Cahya. Sabâna, sabâna. Ah, bismillah. Duh. Arè pèssè 100 kèya sè oseng arè. Nah, nah, nah. Ya, na', mara. Bânnè bherri' julukan, ghi, bânnè kana. Nah, sudah. Coba dengarkan. Ma' ngètèk, Bu, anjâ ta' èpakabin, nah. Begini. Menurut siapakah bahwa semua jalan itu ditutup oleh Allah kecuali yang mengikuti sunnah Rasul? Menurut Allah. Menurut Allah. Menurut Nabi Muhammad. Ulangi polè. Menurut Allah dan Nabi Muhammad. Bânnè, Cong. Nah, toju'. Siapa yang mau jawab lagi? Mara bân, mara jâgâ, bân. Mara jâgâ. Madhep dâsa. Ini menurut saya anak paling hebat. Tepuk tangan untuk ini. Ini menurut hebat. Ini anak yang menurut saya disabilitas, yang memiliki kekurangan, tapi mentalnya kuat luar biasa. Dhâddhi rèng molja, bân, yo. Dhâddhi rèng molja. Coba, ketika lahir sudah tidak punya tangan, kalian punya tangan, tapi ini manusia hebat. Mandhâr dhâddhi orèng hebat. Mandhâr andi'â pangkat sè hebat. Pangkat sè luar biasa. Tapi ini tidak malu, tidak apa-apa, karena ini sudah pemberian Allah. Ayo, Nak, kamu jawab. Kamu jawab. Pertanyaan. Lembur, nga' cungkun-cungkun, Cil. Nah, cungkun-cungkun, Cil. Duh, ya Allah. Iyâ, Nak, kamu. 100. Ayo ghâllu, Nak. Bân jârèya ghi' ta' mon sala ajâwâb, ta' ollè 100, kèng ollè songkon kèyaè. Korang dâremma, bân dâri Mekkah rè, tè. Bânnè mellè Madhurâ rè. Pertanyaan. Katanya, saya juga ndak begitu dengar. Katanya, jalan Allah itu ditutup. Katanya. Siapa yang dibuka oleh Allah? Orang yang mengikuti sunnah Rasul. Orang yang mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah, saya melihat temu cek coba, wah, Allah, ilmu saya dârâ pinda kabbhi. Nah, sudah. Ah, ya Allah. Ya begini. Makanya kalian semua santri yang ada di sini, jangan pernah malu hanya memiliki kekurangan. Ada sini santri sè ghun bâdâ jârâbâ'ân dinna' la, apa ro? Amaskeran malolo. Polana bâdâ jârâbâ'ân tako' jhubâ'. Apa? Itu tidak menjadi masalah. Tubuh itu tidak menjadi masalah, tapi ketakwaan kita kepada Allah. Paham, Nak, ya? Ya. Ya Nabi, salam alaika.